Atu zong Bawipa zaangfahnak thawngin ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh. Bawipa duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pe cio ko seh timi te kha van chim tak van duh i cun a rak ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak phan ve selaw Bawipa duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pe cio ko seh timi te kha van chim ta ka van duh i tutan zong Bawipa na kan zaangfah tutan Bawipa nih chimter a kan duhmi hna cu zei dah a hung si ti si ahcun nihin ah ṭha tein Bawipa bia hi kan ruah hna lai i Bawipa duhnak kan hngalh khawh i Bawipa duhning i a nungmi kan si khawhnak ding ca hin Bawipa nih a duhnak te hi a kan chimter i kan sual kan palhnak zong a kan chimter lengmang timi te kha kan cucu kan rak chim zungzalmi kha hung si i tuten zong hi ram ṭhat maw kan duh deuh biatak hngalh timi hi cucu a tlangtar khan a hung si lai caah khan cucu Bawipa nih chimter a kan duhmi cu si i Bawipa hngalh kan duh bak lo i Bawipa hngalh duh loin ram ṭhat te hna hi kan duh tikah hin hihi Bawipa nih a duh lo tuk caah hin ram ṭhat a duh i Bawipa hngalh a duh lomi hna nih hin ram hi kan hrawh cuahmah kan hrawh cuahmah Bawipa lung kan fahter cuahmah i ram hi a rawk thluahmah timi te hi ram a rawh ahcun minung hi kan lungthin a rawh cang ahcun kan khua le kan ram tiang zong a rawk timi te hi kan theih khawhnak ding kan hngalh khawhnak ding te hin Bawipa nih tuten zong ram ṭhat maw na duh deuh Bawipa hngalh dah timi tlangtar in tuten zong Bawipa nih kan auter ṭhan i a kan dirter ṭhanmi kan si caah cucu Bawipa bia zong kan rak i ruah hna lai i cucu kan rak chim tawnmi biafang tete hna zong khan hung chuak si i Bawipa nih kan hngalh khawhnak ding ah hin zei kan ti lai a phunphun a kan chimter i cucu tutan zong hi ka rak chim tawnmi te kha pakhat hong si ko. Cucu tlawmpal in kan rak chim ṭhan hna lai i zei Baibal cacang hna dah an si ti si ahcun ram ṭhat maw kan duh deuh Bawipa hngalh dah timi a si caah hin cucu kan hngalh khawhnak dingah Bawipa nih a kan chimtermi cu zeidah hung si ti si ahcun Husia a ngan pali a hme paruk in paruk chung te kha ka van chim lai. Paruk in pariat tiang kha ka rak chim tawnmi si nain paruk chung te kha ka van chim lai i cucu zeidah an si ti si ahcun a timi hna cu mi zapi te kan zapi tein a kan timi cu zeidah si ti si ahcun ka mi hna nih keimah cu hngalh an ka duh lo caah an rawk tiah a kan ti bak. Cucu kan zapi te a kan ti te. Husia ngan pali a hme paruk ka mi hna nih keimah cu an ka hngalh duh lo caah an rawk tiah a ti bak te. Cucu kan zapi te mi zapi a kan ti te. Ka mi hna nih ti caah zapi te nih hngalh an ka duh lo caah an rawk ee tiah a ti. Cucu van ruat law cute cu kan van ruah ding kha te. Cun a ti rihmi cu a van chang a van ti rihmi cu nannih tlangbawi hna nih keimah hngalh kha nan duh ve lo i ka cawnpiaknak kha nan hlawt ti bak a ti ko. Cucu a van pehmi cu mi vialte a van kan ti ko nain tlangbawi hna zong nih keimah hngalh nan duh lo ee tiah ti bak hna. Bawipa nawl an ngai lo. Bawipa nawl ngaih kha an duh ti lo caah cucu nannih tlangbawi hna zong nih ti bak ah khan Bawipa nih a van ti ve hna. Cucaah cun hngalh nan ka duh lo caah nan rawk ee tiah a ti. Cucu van ruat hmanh hna usih law nihin ah zei kan ti lai Bawipa rianṭuantu hna evangelist pastor hruaitu kan ti lengmang te hruaitu kan hruaitu kan sinak an te tuah hmanh u law van ka ruahpi hmanh u law hi zawn te ah hin a tua nan nan nih tlangbawi hna zong nih keimah hngalh kha nan duh lo caah ti cu nan duh ve lo caah tiah ti tikah hin zeidah kan hmuh ti si ahcun nihin ahcun zeidah hong si lai ti si ahcun Kha Bawipa rianṭuantu hna te a lam kip in hung si ve cang la te. Mipi kha kan zapi te a van kan ti nain a van ti ṭhanmi cu zeidah a van ti ṭhan ti si cun nannih tlangbawi hna zong nih keimah hngalh kha nan duh ve lo a ti. Nan nannih tlangbawi hna zong nih keimah hngalh kha nan duh ve lo i ti ka cawnpiaknak kha nan hlaw tiah ti bak. Nihin ah Bawipa rianṭuantu hna tim kha Bawipa rianṭuantu hna a lam kip in ti evangelist pastor hruaitu hna ṭha tein van zoh law Bawipa cawnpiaknak cu kan hlaw maw van ruat hmanh u. Kan hlawt bak te. Bawipa cawnpiaknak nihin ah kan zul maw timi te van ruat hmanh u, van ruat hmanh u. Bawipa hi kan hlawt bak ve cu. Tuah hmanh u law ka cawnpiaknak nan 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 hlawt e ti cu. Nihin ah evangelist pastor hna kan ti lama hruaitu hna nih Bawipa cawnpiaknak a si lomi lam ah ka Bawipa cu kan hlawt, kan hlawt caah cucu Bawipa nih cawnpiakmi lam a si lomi tu kan zulh cang. Cucu nan van theih tukmi kan au lengmang mi te kha nan van theihthiam ṭhannak dingah khan cuti cu Bawipa nih kan chimter i cucaah a ti hna. Cucaah ti nanmah nanmah le nan fapa le hna cu ti ka tlangbawi sinak khan kan hlawt hna tiah ti cu. Tuah hmanh u law Laimi pastor hna Bawipa nih a kan hlawt ti hi nan hngal ve maw? Tuah hmanh u law nan van hngal kho ve maw? Nihin ah Bawipa cawnpiaknak kan hlawt bak cu. Bawipa hngalh kan duh lo. Bawipa hngalh cu Bawipa nawl ngaih, Bawipa nawl a ngaimi nih Bawipa duhnak an hngalh cu mu. Bawipa Pathian Jesuh hi an hngalh. Biatak an hngalh. Cucu van ruat hmanh u law, van ruat hmanh u law. Cucaah nihin ah biatak kan hngal, Jesuh kan hngal, Jesuh a zummi kan si kan ti ko nain kan hngal ti lo cu. Biatak kan hngal lo, Jesuh kan hngal lo. Zei ruangah a nawl kan ngai lo cu te. Ka cawnpiaknak kha nan hlawt e tiah ti bak cu kha tuah hmanh u law. Cucu ka mi hna nih a ti cu mu. Ka mi hna nih zeiti ka mi hna nih kei kha ka mi hna oh ra, ka mi hna nih talo oh ka mi hna nih keimah cu ti an ka hngalh duh lo caah an rawh a timi ah hin cucu kan zapi te a tang khan van ti rih mi cu nannih tlangbawi hna zong nih khan hngalh nan ka duh ve lo caah a ti. Ka cawnpiaknak kha nan hlawt e tiah a ti bak cu kha. Nihin ah cucu Lai miphun cung Chin miphun cung kan ti lengmang kha. Lai miphun cungah cucu a tling tuk ko lo maw? A tling tuk ko lo maw? Cucaah cun Bawipa nih hin a kan duhpiakmi cu ram ṭhat a si ti lo, ram ṭhat maw kan duh deuh timi biafang ah hin ram ṭhat maw kan duh deuh, Bawipa hngalh timi hin ram ṭhat a duh paoh nih ram kan hrawh. Kan theih dingmi cu mu ram ṭhat a duh paoh nih hin Bawipa nawl ngai lo, Bawipa nawl ngai lo. Bawipa hi kan zumh an ti ko nain Bawipa bia ngaih an duh lo. Cucaah cun pei ka bia ka bia keimah hngalh kha an duh lo ee tiah kan ti cu. Bawipa hngalh cu a nawl ngaih si cu, a nawl ngaih a bia ngaih si cu mu. Bawipa kawl si cu, Bawipa kawlmi nih an hmuh an hngalh thluahmah. Cucu nihin ah cun Lai miphun Chin miphun hna nih Bawipa kan hngalh lo ruangah ka mi hna cu an rawk e tiah ti. Nihin ah Lai miphun Chin miphun hna zong kan rawh cuahmah nak te hna hi nihin ah cun Khrihfabu zongah kan i cawnpiak ngam ti lo i evangelist zong nih Bawipa duhnak a hngalmi zong nih tliang tein fiang tein cawnpiak um ti lo cu. Bawipa nih ka mi hna hngalh hngalh nan ka duh lo ruangah an rawk e ti a ti te khan nannih tlangbawi zong a ti te khan nannih pastor hna le evangelist tampi hna zong nih ka cawnpiaknak keimah hngalh nan duh ti lo i ka cawnpiaknak hi nan hlawt tiah a timi hi nihin ah Khrihfabu chungah i cawnpiak um ti lo. Nihin ah pastor hna cawnpiaktu an um ti lo. Nihin ah evangelist hna zong nih Bawipa duhdawtnak a thei komi, a hngal komi hna zong nih hihi i cawnpiak ngam um ti lo. I cawnpiak ngam um ti lo. Cu ruangah cun pei an rawk e ti cu keimah hngalh an duh lo ruangah ka cawnpiaknak an hlawt an ka hlawt ruang pei nan rawh thluahmah cu Lai miphun Chin miphun hna tiah a kan ti lengmang nak kha cute cu hong si cu. Cucu kan i hngalh khawh ṭhan nakhnga te Bawipa hngalhnak in Bawipa mithmai kawlnak in, Bawipa hngalhnak in, Bawipa hi hawikomh duhnak in pei kan ram ṭhat kan duh cu, kan duhmi tlin, kan duhmi sining in, kan duhmi rianṭuan khawhnak ding tiang pei kan duhmi cu. Cu bantuk minung hna nih cun anmah kanmah pumpak kha an i hrawk i an i hrawk i kan ram tiang zong an hrawk cu, kan ram tiang zong an hrawk cu. Cucu ram hrawktu hna mu, nihin na Lai miphun hna, Chin miphun hna nan i theih khawhnak ding, nan i hngalh khawhnak ding tiah ram ram ṭhat a duh tukmi vialte hna Bawipa nih a ka chimter duhmi cu rak ngai hmanh u law. Ram ṭhat a duh tukmi hna hi ram hrawktu an si. Bawipa daw lomi an si. Ram ṭhat mah duh i ram ṭha selaw tiah mah duh i nun ai timmi hna si. Cu bantuk minung cu ram a hrawktu, ram ṭha hlah seh tiah a duhtu an si cu. Ram ṭhat kan duh tuk selaw mai kan duh tuk ning te kha kan hmurka zong nih tam tuk in chuak. Asinain ram a hrawktu kan si timi kha hmailei kong kan hmu kho ti lo. Kan rak ton thliahmah dingmi kha kan hmuh khawh lo caah cucu ram hrawktu kan si cu. Asinain nihin ah Bawipa mithmai kawl a duhmi hna, Bawipa bia ngaih, Bawipa nawl ngaih ai thimmi hna, Bawipa hngalh lo cu a ngah lo timi, Bawipa kan hngalh lo cu kan rawk lai, kan sining, kan ṭhut, kan dir ning hi Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lo ahcun kan rawk thluahmah la, kan sual kan palhnak kan hngal kho la lo i kan rawk thluahmah lai timi hi kan i hngalh tikah Bawipa lo in kan si kho lo. Bawipa mithmai kawl zungzal lo si kho lo. Bawipa hngalh hrimhrim hau tiah kan thlacamnak le Bawipa mithmai kan kawlnak ah kan saduhthah bik cu cucu si cu. Cu bantuk minung cu ram a dawmi, ram a ṭhattermi, ram a ṭhanchotermi kan si cu. Cucu nan van theih khawhnak ding ah maw ram ṭhat duh tukmi pawl hna hi ram a hrawktu an si cu. Zei ruangah ram ṭhat hi an hmurka in an chuahter nain an theih lomi le an hngalh khawh lomi cu Bawipa hngalh kan duh lo caah hin kan khua le kan ram hi ṭha hmanh sehlaw a rawk lai timi an pemh kho ti lo, an hngal kho ti lo. Cucaah cun ram ṭhat a duh tuk i Bawipa hngalh ai tim lomi kan nunning nih a piah tuk cu mu. Ram ṭhat kan duh tuk nain Bawipa hngalh kan duh lo cu, a bia ngaih hmanh kan duh lo cu mu. Kanmah nih hngalh kha kan duh lo pinah Bawipa nih thlahpiakmi hmanh kan duh lo. Cucaah cun kan nunning le sining nih hin Bawipa hngalh cu kan duh lo i ram ṭhat cu kan duh. Cucu ram hrawktu kan si timi te kha Bawipa nih tutan hi Hosea ngan pali a hme a hme paruk chung te hi Bawipa nih a chimtermi hong si i cucun tlawmpal te Johan thawhṭha a ngan pariat chung te kha kan rak chim tawnmi te kha hong si ṭhiamṭhiam i cucu Bawipa hngalh lo in a si khawh lo zia te kha cu te cu van chim ṭhan ding kha hong si caah Johan thawhṭha ngan pariat 31 in 32 te hi a hong si. Cucu a tawimi te kha hong si. Cu te cu kan van langhter ṭhan lai i Bawipa hngalh lo ahcun ram ṭhat vialte nakin ram hi rum taktak hmanh selaw, zeitluk hmanh in rum seh, ram hi ṭha hmanh selaw, Bawipa hngalh lo ahcun san a tlai hrim lo timi te hi kan i hngalh khawhnak ding ah hin tutan zong Bawipa nih kan dirtermi khong si. Husian kan van chim i atu Johan thawngṭha ngan pariat a hme 31 32 ah cucu kan van rel ṭhan lai. Cucu kan chim tawnmi hong si nain Bawipa hngalh a hauh hrimhrimnak hi zeitindah a si lai timi te kha kan van hngalh khawhnak ning te ah khan kan van chim ṭhan lai. Cucaah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ti ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ti. Ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun ti a ka zummi ti cu mu nihin a Lai miphun hna kan zumh dih salo mei? Bawipa kan zumh dih, Jesuh hi kan zumh dih kan ti ko lo mei? Kha Lai miphun hna a kan ti ve tinak cu kha. Cucaah Jesuh nih ti amah a zummi Judah mi ti kha mu nihin a Lai miphun Chin miphun hna a ka zummi tiah a kan ti ve. Cucaah cun Judah mi hna kha ti ka cawnpiaknak nan zulh ahcun ti Lai miphun hna ka cawnpiaknak nan zulh a si ahcun le ti ka zultu taktak cu nan si tiah a ti ve. Judah mi zong kha ti hna i kannih Lai miphun zong kan ti ve. Ka cawnpiaknak nan zulh ahcun ti nihin ah kan zul maw? Jesuh nih a kan cawnpiakmi kan zul maw timi rak ruat hmanh u. Rak ruat u law Jesuh cawnpiaknak a si lomi ah mipi zong kan hruai hna i hruaitu evangelist zong kan kal cuahmah i pastor zong kan kal cuahmah timi te hi nan van i theih khawhnak ding kan van i theih khawhnak ding te ah khan a ka zummi ti a ka zummi cucaah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ti ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun ti a ka zultu taktak cu nan si tiah ti biatak cu nan hngalh lai i biatak nih an luatter hna lai tiah a ti. Cucu kan rak chim tawnmi sanan nihin ah Bawipa hngalh a hauhnak zei ruang kha Bawipa hi kan hngalh khawh lo zei ruang dah si timi kan hngalh khawh i Bawipa sin kan kir khawhnak Bawipa hngalh kan duh deuhnak dingah kan khua le kan ram rum cukmak i ṭhatnak in Bawipa hngalh hrimhrim kan duh deuh awk a herhnak a biapitnak te hi kha cucu chimter kan duhmi si caah cucu ṭha tein ruat law kha ka cawnpiaknak nan zulh a si a ka zultu taktak cu nan si Lai miphun hna tiah kan ti ve cu mu. Biatak cu na hngalh lai i biatak nan luatter lai tiah ti kan Bawipa cawnpiaknak kan zul lo i kha Bawipa cawnpiaknak kan pial tak cu Bawipa cawnpiaknak kha ngai u si law nihin ah Bawipa cawnpiaknak kan pial cu kan pialmi zong hi van i hngal thiam tuah u. Bawipa Jesuh nih cawnpiak ning kan kal ti lo cu. Cucaah cun kan kal lonak hi a lamkip in Bawipa nih a kan chimter cang. Siknalhnak a um ti la lo. Cucaah a lamkip in a kan chimter i Bawipa kha kan zulh si ahcun a cawnpiaknak kan zumh kan ti dih caah te a zum dihmi Lai miphun hna a cawnpiaknak kan zulh a si ahcun biatak kan hngalh la tinak Jesuh hi kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang kan hngalh taktak la cu kan lungthin ruahnak dihlak in kan hngalh la cu cu tikah cun Bawipa biatak amah Jesuh kha kan hngalh si ahcun kan tonmi harnak ah nan luat lai e tiah kan ti bak cu. Tonmi harnak khan Bawipa kha biatak kan hngalh si ahcun ti luatnak nan luat lai e tiah ti bak cu kha. Ka cawnpiaknak kha nan zulh a si ahcun e ti cu kha a ka zultu taktak cu nan si. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai tiah ti bak cu. Nihin ah hin biatak kan hngal lo cu biatak hngal u law Bawipa nih cawnpiakmi lam si lo cu atu i kan nunning le kan ṭhut kan dir ning Khrihfabu thawk in kan khua le kan ram ram chung ram leng kan nunning hi ṭha tein zoh u law Bawipa cawnpiaknak ning in kan nung nemmam lo kan nung nemmam lo kan khua le kan ram kong cu an chim cio ka theihmi cu zeitin hme an ti bak ko din lonak hme kan khah chu an ti bak ko cu an ti bak ko cu a theithiam mi nih cun din lonak pei ṭhawk pe kan khah cu an ti bak ko cu cu bantuk ah cun harnak tong hlah si ti kan duh tuah hmanh lo cu tluk i zeihmanh a hngal rih lomi kan si cu ngakchia a chuak ka bantuk kan si tuah hmanh u hi kong hi ruat lo nan lung a fak cio la Hi tluk kan khua le kan ram ziknawh a khatmi le ṭhat lonak, din lonak a khatmi ah hin dawkaw harnak tong hlah usih ti kan duh rih cu. A theithiammi nan ka chimh vemi cu hi tluk i kan khua le kan ram fih a nungmi, din lonak a khatmi hi ti an ti bak ko cu. Cu tluk i a khatmi cu Bawipa bia na zoh si ahcun harnak tong lo in nan um la ti lo. Harnak nih a dawi hna la ti bak ko. Cucu Bible ca relmi nih cun nan hngalh tuk la, nan hngalh tuk la. Cucu nan fian tuk ding si ko. Cucaah cun Bawipa nih zeidah a tuah lai? Cu tluk i ram a thurhnawmmi, ram chung ram leng ummi Lai miphun, Chin miphun hna kan nunning ai khat dihmi ah hin Bawipa lam kan zulhmi pakhat hmanh um lo. Lenglei lawng tein kan kalmi, kan tuahmi, phung le phai kan tuahmi lawngte si. Cucu Bawipa lam kan zulh lomi, kan hngalh lomi cu rawh lo cun zeitindah kan um lai? Kan rawk thluahmah la te, kan rawk thluahmah la te. Cucu pei ram ṭhat maw na duh deuh? Kha ram ṭhat maw biapi deuh Bawipa hngalh ka tuah hmanh u. Biahalnak cu Bawipa nih kan halmi cu theihter kan duhmi cu ram ṭhat maw a biapi deuh Bawipa hngalh tuah hmanh u. Ram ṭhat maw na duh deuh? Bawipa hngalh. Tuah hmanh u. Tuah hmanh u. Bawipa hngalh a duhmi kha an khua le an ram kha a ṭha ṭhatnak a duhmi zeiruangah Bawipa tuahpiak dingmi cu Khua le ram Bawipa nih sersiam ding cu. Khua le ram Bawipa nih thluachuahnak pek ding cu. Cucu pei Bawipa hngalh a duhmi cu kan lungthin kan ruahnak a kan remhpiak i kan khua le kan ram zong kha a ṭhatnak ding ah kan remhpiak Bawipa nih. Cucu khua le ram a ṭhatnak tiang zong Bawipa nih a kan tuahpiakmi cu cucu Bawipa Jesuh cawnpiaknak. Asinain nihin ah Bawipa Jesuh bia ngaih duh lo, Bawipa hngalh a duh lomi cu an kaan Bawipa thawng lawnglawng si ko an ti ve i heh chet tiah ram ṭhat an duh, ram ṭhat an duh. Kan khua le kan ram rum ve seh, ṭhangcho ve seh, karh ve u si tiah an duh bak, an duh bak. Cucu Bawipa bia biatak a hngal rih lomi hna mu, biatak hngal rih lo hna ram a hrawk cuahmah mi an si cu. Nihin ah pastor hna nan theih tuk ko cu. Evangelist hna nan theih tuk ko cu. Nupa an thawngṭha chim i ral doh pahmi Bawipa cawnpiaknak hlawt ṭung i Bawipa bia chim cu hei tuah hmanh u law a fak tuk cu. A fak tuk, a fak tuk. Ṭha tein ka ruahpi hmanh u. Bawipa bia hi ṭha tein ruat hna hmanh u. Nan pemh kho lo e, nan pemh hrimhrim hau e tiah ka chim duhnak si lo. Ṭha tein ka ruahpiak u. Zei ruang ah dah hi bantuk kan kal si cun kan nunning hi tluk a ṭha lomi hi kan khua le kan ram le kan sining ah hin rawk loin um hnga? Harnak tong loin kan um hnga? Kan i hngalh khawh lomi te hi chim hi si ko. Chim hi si ko. Ziah na pemh khawh lo ti si lo. A bawipa cu bawipa bia na chim ah a hro na hro hna ti. Zia! Ṭha tein ka ruahpi hmanh u. Bawipa nih a ka chawnh tawn cu. Zei ruang hen bawipa a hlawh in kai hlawh, a au in ka ve, a hrum ka hrum tawn ka ti tikah cun bawipa nih zoh hmanh u. Zei a ti? Amos chungah khan nan ka nanh tuk caah ka hrum thluahmah e timi kha Bawipa nih a ka chimh cu. Cun khua pakhat le pakhat karah i hlenh khawhnak dingah khin lam cawh tikah khin lung a hak tukmi um tikah cun bom puah hau e ti tu ka tuahpi hmanh u, ka ruahpi hmanh u, ka ruahpi hmanh u. Cu pei bom an puah pei, bom an puah tikah si ahcun a kha a choi ai cheu cang tikah cun kha lam kha an sial khawh. An sial khawh tikah cun khua khat le khua khat kha ai hlen kho e, an i tong kho e tiah a ti. Cun nih a ka cawnpiak ṭhanmi cu cu tikah cun keimah le kanmah minung le Bawipa Jesuh karlak ah Pathian pennak chung kan luh khawhnak ding kan lungthin kan ruahnak a hah tuk ca hin Bawipa nih a hlawh te hna ka hlawhter, ka au te hna ka auter. Cu pei kan theithiam ti lo. Cucaah cun pei ka chim lengmang mi nan theih ko la cu ti. Nem tein chim law, chim la cu an ngaih lai ti te hna in ka ti cu mu. Cucu Bawipa bia thei lo pawl cu. Nem tein chim law an thleng lai te. Hrokhrawl cu. Nem te a chim thiam hna bia Bawipa bia an chim an ngai hlei lo cu. Kan ngai duh hlei lo cu. Cucu kan lih bak, kan duh lo bia cu. Kan duh lo bia bak cu. A cheu cu a theithiam mi cu nanmah thazaang pek ka ra lo ka ti. Thazaang kan la tu e an ti ko. An celh lo cu. Ziah thazaang pek ka rat ṭung lo. Ka ti hna tikah cun an theih tuk cu, an pemh tuk cu. Cu bantuk hna cu ziah hme thazaang na kan pek la lo, hi tluk kan sual kan palhmi an ti bak, an i phuang bak, an i phuang bak. Nihin ah cun minung tampi cu nai lek e ti lei tu hna khan a hlawh nai hlok e hei ti te hna tu kha an ti salam ko cu. Bawipa nih kan chung i a chiahmi hi a khah tuk tikah cun hlawh lo awk ṭha lo cu. Hlawh lo awk ṭha lo cu. Nan van theihthiamnak dingah cun hlawh pe hauh cu, perchoi pe hauh cu. Silo maw? A ngai te ti ko law Bawipa nih kan onhter hlah selaw Lai miphun Chin miphun hi kan ning a zak tuk lo maw? Kan thi nga cha lai, kan dang nga cha lai. Zei ruangah? Thing te hna, lungtekep te hna, perchoi hna selaw thawngṭha kan chim hna selaw a si kho maw? Ruat pah hmanh u. Cucaah cun pei Bawipa lungtekep cen hin heh chet ka au ve nak cun maka pei cu Bawipa nih a ka chimh paoh hi ya lungtekep cen heh chet tiah ka au nak si cu. Ka lungtekep au man nan duh ka chim ti lo si cun lungtekep au la hi Lai miphun nan celh la maw? Thinghreu te hna, thingkung te hna an zuang lai. Nan celh lai maw, kan celh lai maw? Ruat hmanh u, ruat hmanh u. Nihin ah Bawipa cawnpiaknak zeitluk in dah kan pial timi hi van ruat cio law kan hngalh hna si ahcun Bawipa sinah kan kir zokzok hau, kan kir zokzok hau. Kha tuah hmanh u. Cutluk in Bawipa duhnak te te hngalhthiam a hau cu, a hau cu. Zei ruang ti si ahcun Lai miphun cu zoh hmanh u law kan i cawnpiak ning zong hi khi a si kho lo cu mu. Kan zul maw ti ahcun zul hlah, Bawipa cawnpiaknak kan zul maw ti zul hlah, kan zul lo cu. Kan zulh lo ning nan hngalh lo ca si. A hngalmi nan hngalh tuk te. Bawipa cawnpiak hi bantuk hi a si lo an ti dih. Cucu a hngalthiammi caah ti hngalthiam lomi cu hi tluk i Bawipa cawnpiaknak lam an zulh i hehchet te anmah duh ning an ṭhut an dirmi mi hi Pathian rian kan ṭuan tiah an ti i cucu ai thei bak lomi chimh zong a duh lomi cucu kan si cu mu. Cucu biatak cu kan hngal maw tiah hngal hlah, kan hngal lo. Ramthet kan duh, Jesuh kong kan chim, Bawipa rian kan ṭuan kan ti, kan hngal maw biatak kan hngal hngal hlah. Jesuh kan hngal hngal hlah. Zei ruangah a bia ngaih in duh ti lo cu te, a bia ngaih in thim ti lo, a bia ngaih ai thim lo cu a cawnpiak ti hna lo cu. Cucaah cun pei Pathian pennak cu nan hmu kho la lo, Bible ca nan rel la nan hmu bal la lo. An hmu lai sai lo, an hmu nai sai lo. Evangelist tampi nih an hmu kho lo, pastor nih an hmu kho lo Pathian pennak. Nihin hehchet Bawipa nih kan auter hnu hmanh hin kan sualnak an hmu kho ne mam lo. Kan ram hi tluk i dinlonak khami hi an hmu kho rih lo. Pathian pennak cu thuhmi ro thil bantuk si ti. Cucu pei kan i hmuh khawh lo cu. Kan khul kan ram ṭhat lonak hi hmu kho hna selaw a ze kan sual ruang an ti hnga cu pastor hna nih. Maw mipi kan khua hna o Bawipa na duh lo vialte hi kan tuah caah pei hi thil kan ton cu an ti hnga cu. Pathian pennak an rel lengmang, an va cawn, Bible thiang kai an cawn, an rel, an chim, an hmu nemam lo, an pemh nemam lo, a pemh tuk biachim an chim, an thei nemam lo, an hngal nemam lo. Cucu si ko. Cucu pei Pathian pennak cu ai thupmi si e ti cu kha. Pathian pennak cu van hmu hna selaw, a lutmi si hna selaw a fiang tuk cu. Zei ruangah kan palhmi kha kan cawnpiak colh Bawipa nih. Bawipa a ngaihchiatnak kha a kan cawnpiak colh. Cu tikah kan hngalh i zeidah tang ka pa ka ngaithiam. Ka palh cang hi te ka ngaithiam ti ahcun cu pei rih kan pa nih a duh tukmi cu cu. Cucu pei nih hin pastor hna nih nan pemh khawh ti lo cu kha. Pathian pennak ka hmu ka chim nan ti nain nemmam nan pemh lo, nan pemh lo. Cucu a pemh tuk biachim na chim nan ka ti hoi lai caah Bawipa nih a ka chimhmi te lawng ka theihmi si ko cu, ka hngalhmi si ko cu, ka pemhmi si ko cu, chim a ka tim ka chim cu te cu si ko. Khakha cu cu ka pemh tuk tiah kan chim hna lo mu. Kan pemh ve ko nan ti si cun kan nunning le kan biachimmi ah kan pemhmi um lo cu, kan pemhmi um lo cu. A pemhmi nih tin si lo, kan khua le kan ram kong kan sining Khrihfabu sining hi a hmuh hrim, a hmuh hrim. Pathian pennak a chung a lutmi nih cun Khrihfabu sining zong hi a hngalh tuk cu, a hngalh tuk cu. Bawipa duh ning in kan nung lo timi an hngalh cu. Cu tikah ngaih ngaihchih pei si ko cu. Bawipa Pathian pennak chung a lutmi hna cu Bawipa duh lo ning in kan kal tikah a kan cawnpiak i ngaihchih pei si ko cu. Tuah hmanh u. Nihin ah cun kan hngalh ti ṭung lo. Hngalh u silaw nihin ah pastor hna nan mitthli hnawh cawk lo pei kan rak palh hi teh tiah nan au hnga cu. Lai miphun hna kan fale kan thah dih cang hna tiah pei kan au khawh hnga cu. Pathian pennak chung a lut u si law cu kan luh tikah cun nihin ah Lai miphun Chin miphun hna kan fanau tete khi nan thahmi hna khi nan phuang hnga. Meithal kan kah ṭung hna lo nan ti lai. Nan thah hna mi cu kan kirpi khawh ṭung hna lo. Cu pei kanmah nih he thazaang kan pekmi mithat kan si cu. Nihin a pastor mithat kan si cu. Bawipa nih kan chimter tawn kha nan philh sual lai. Kan van telh ṭhan rih mu, nan philh sual nak hnga lo. Sual ngaihchih pei cu nihin ah kanmah ruang an thi. Kan fanau a thim vialte hna khi pastor hna nih kanmah ruang ah a thi ti bak khawh ding pei cu. Sual ngaih sual i ngaihchih khawh ding cu. Nihin ah ṭha tein ruat hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna Bawipa hngalh kan duh lo. Pathian pennak chung luh kan duh lo. A lut ding hmanh kan donh hna cu. Cucu Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiak mu. Nan donh bak hna. Cucu ka mit cung nan hmuh. Ka hna zong nih theih. Khrihfabu chungah Bawipa nih a zaangfahmi te an hong um dak le an mitthli tla thlan cang rawl ul i an hrem hna i an dai dup ko. Ralchiatnak tlangpi an chiahpiak hna i an dai dup ko. An holh ngam ti lo. Bawipa ṭha tuk ee an ti mitthli an chim i cu pin an kal kho ti lo. Zei ruangah pennak chung taktak a luh i Bawipa i hawikomhnak ding tiang kha pennak chung luhnak ding tiang kha an kham khenh hna. An kham khenh hna. Cucu pei Bawipa nih kan auter lengmang mi si cu. Kha cucu kan van theihthiam khawhnak ding ah mu Lai miphun Bawipa kan zumh kan ti nain a bia kan ngai duh lo ti. Kha cucaah zeidah kan hmuh ṭhan rih ti si ahcun Deuteronomy Deuteronomy a ngan 17 17 chung te kha um, oh 17 chung te ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun 17 chung te khan kan van chim ṭhan rih hmanh la mu. 17 chung te kan van hngalh khawhnak ding ah a tawi fiannak te kan hngalh khawhnak ding te ah ka chim khawh tawk ka van chim lai. Ka lenhtakmi zong kha van um ko selaw kan van theih khawhnak ding tu kha ka van chim la mu. A zapi te ka chim khawh lo hmanh ah Deuteronomy ngan 17 18 in 20 chung te kha chim khawh tawk van chim lai. Kan van fian khawhnak ning khan siangpahrang ṭhutdan a ṭhut tikah phungbia chung bia vialte hna le ti hi nawlbia hna ulhnak le tuahnak hin Bawipa a Pathian ṭih cu ti a thiamnak hnga le a ti a u a unau a unau hna cungah a lung aa hlorh i ti nawlbia hi ai hlorh i ti nawlbia in kehlei ah siseh orhlei ah siseh a pialnak hngalo le ti Israel chungah amah le a fapale hna nih amah ram chungah hin ti saupi an uknak hnga Amah sinah aa chiah lai i ti a nun chung vialte a rel lai ti. Cucu a timi hna cu zeidah a si ti cu phungbia kha te phungbia kha siangpahrang ṭhutdan a ṭhumi te kan van fian khawhnak ding ahcun nihin ah Khrihfabu hruaitu an si ahcun Khrihfabu hruaitu an si ahcun pastor na si cang lai. Hruaitu nan si cang lai. Cucu Bawipa bia kha nun chung rel ding kha Bawipa ṭihnak an hngalh khawhnak ding ah khan cucu a chimh hna. A chimh hna. Bawipa nih chim hna law tiah ti cu mu. Tuak hmanh u, ruat hmanh u. A nun chung a rel la ti cu Bawipa phungbia kha phungbia chung i nawlbia kha ai chiah lai. A nun chung a rel la ti bak si ko cu. Nihin ah evangelist zong pastor zong van ruat ve hmanh u. Cucu siangpahrang ṭhutdan a ṭhu dingmi te siangpahrang ka si lo na ti khawh. Pastor hna zong nihin ah mipi a hruaitu a simi paoh hruaitu kan sinak paoh in Bawipa ṭihnak kan hngalh khawhnak ding hin atu cu a kan timi cu nihin a kan theihthiam khawhnak ding ah Biakam Hlun ah khan siangpahrang ṭhutdan a ṭhumi tlangbawi hna he tlangbawi nih an zohkhenhmi phungbia hna te Bawipa nih nawl a pekmi hna Bawipa ṭih an hngalhnak ding caah khan rel zungzal ding bak kha a timh hna. Atu cu zoh hmanh u, thawngṭha chimmi evangelist kan si ahcun Bawipa ṭihnak kan hngalh khawhnak dingah Bawipa duhnak kan hngalh i Khrihfabu pastor hna, hruaitu hna, mipi hna kan cawnpiak ngam hna nak ding tiang kan Bawipa duhmi kan cawnpiak thiam hna ding tiang kha Bawipa nih rel zungzal ding kha a kan duhpiak ve. A bik in pastor hmete mipi a hruaitu hna a lamkip in hruaitu a simi hna ca hmete rel zungzal hau cu Bawipa ṭihnak kan hngalh khawhnak ding hin Bawipa bia rel zungzal lo thlacam lo ahcun hei chet ralpi um cu ralpi um cu kan lungthin chung ah ralpi um cu zeitik ah dah ka luh khawh lai i ti bak kha ai zuam mi cu cucaah cun pei a rel zungzal lai e tiah ti bak cu Deuteronomy a ngan 17 a hme 18 20 chungah cucu siangpahrang ṭhutdan a ṭhu dingmi timi kha na hmuh lai i siangpahrang ṭhu dingmi rawng na ruah cia cun pastor kai tel lo na ti khawh. Nihin ah cu a ngai ti ti lo cun pastor cu pei siangpahrang dirhmun nan dir ko cu. Siangpahrang nawl bak in an rak kal. Siangpahrang nawl in Bawipa a tlaihchanmi siangpahrang David nih cun Bawipa nawl ngai i khua le ram a ser. Harnak a tong ko nan ti men lai. Harnak a tonnak chungah Bawipa ṭhawnnak ai phuang. Nihin ah Bawipa ai phuang lo. Bawipa nawl kan ngaih ṭung lo. Cucaah cun zeiti hmanh in David khan nan nan sin kho la lo. Cucaah cun pa Satan nih nihin ah cun pa Satan nih mipi hruaitu Bawipa ṭih bu te kan hruai hna si ahcun cucu pei Khrihfabu chung pei siangpahrang a si dingmi ram a uktu ding hruaitu a lamkip i hruaitu cu a chuah khawh la cu. Zei ruangah pa Satan nih dinnak rian tuan cun Bawipa nih a duh tukmi dinnak pawl kha pei a cawnpiak hna lai i an fale zong can chuah la cu. Cu tikah cu ram an uk cang la cu, ram an hruai cang la cu, Bawipa ṭihnak an hngalh cang la cu, Bible ca nifatin an rel la cu. Thiang Thlarau bawmh hal in nifatin Genesis biathlam tiang an nih lengmang lai, an rel lengmang lai i an hei ba Bawipa he lawmh lai ning Thiang Thlarau a cawnpiak mi hna ning in an hei zulh ahcun zeitluk in dah an khua le ram a ṭhat hnga? An mipum zeitluk in dah lungdaih hnangamnak he an ṭhut an dir hnga? Tuak hmanh u, tuak hmanh u. Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi tuak hmanh u, tuak pah hmanh u. Cucu pei a biapi tukmi siangpahrang a rak biapi tuk bantuk khan nihin ah pastor an biapi tuk cu. Cutluk i a biapimi pastor cu dakaw evangelist hna Khrihfabu nan luh tikah nan sungh lengmang ko cu. Pastor hna duhning hoih lawng tein nan kal ko cu. Pastor a biapi tuk ee tiah Bawipa nih a kan chimter cuahmah i kha caan puai zong ah ka tuah i ka ong bak te camin puai an sung lengmang e ti cu kha evangelist hna tuak hmanh u nan sunghnak te kha nan van hngalh ahcun i remh ding pe cu. Bawipa bia nan ngai maw? Bawipa nan duh tuk fawn. Nan duh tuk nain cu cawnpiaknak Bawipa nan cawnpiakmi te hna kha nan van ngaih ve lo si cun Bawipa nawl ka ngai lo timi cu a fiang tuk cu mu. Bawipa a duh a dawmi hna bak nih hin Khrihfabu an chuah an luh tik bak ah hin an sung lengmang ko cu. A mak tuk, mak tuk. Zei ruang ti si cun a biapi tukmi cawnpiak ti hna lo cu anmah nih an hruai hna lo cu a kal thiam lomi zeitin kha kan tuak kho kan pemh kho bak lo cu. Cu pei Bawipa ṭihnak hngalh tikah cun Bawipa ṭihzahnak Bawipa ṭihnak pastor dirhmun ṭhutdan an ṭhut tikah cun an ṭih si ahcun bia an chimhmi hna te khan Bawipa nih thluachuah pek la cu. Cucu pei kan cawnpiak hna awk evangelist kan rian cu cu kan i thawh i phaisa lei kam lawng te kan chimh hna cu ai dawh tukmi thluachuah hmuhnak sinain a zohkhenhtu kan cawnpiak ti hna lo cu. Cucu nan pemh lonak nan sungh lengmang nak kha kan van nolh ṭhan ti tukar hrawng cu nan sunghnak chim chih lengmang hau. Cucu van ruat ve hmanh u. Cun Deuteronomy a ngan 28 a hme 61 in 63 te kha kan van rel ta la mu kan van rel ta lai. A ruang cu khate kha e kan van theih hrimhrim hau kan theih hrimhrim hau. Deuteronomy a ngan 28 61 in 63 te hi ha kan chim tawnmi ṭhiamṭhiam hong si te kan van hngalh thiamnak ding ah khi zei kan ti lai kan theihthiamnak ding te kan van chim ṭhan la maw? Deuteronomy a ngan 28 a hme 61 in 63 ha kan kal ko lai. Nan rawh dih hlan tiang nan rawh dih hlan tiang hi phungbia cauk chung ah aa ṭial lomi zawtnak phunkip le temhinnak phunkip zong Bawipa nih nan cungah a tlunter hna lai. Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih lo caah van i arfi zat a rak si tawnmi kha tlawmte lawng nan tang lai, a van ti. Cun Bawipa nih nan ca i ṭhatnak tuah le ti nan ca i ṭhatnak tuah le nanmah karhter kha a rak duh tawn bangin a ti. Tuak hmanh u mu. Cun Bawipa nih nan ca i ṭhatnak tuah le ti nanmah karhter kha a rak duh bangin a rak duh tawn bangin a van timi te kha ruat mu. Nanmah karhter kha a rak duh tawn bangin van ka ruahpiak mu. Nanmah cung i rawhnak tlunter le nanmah hrawh ah Bawipa cu aa lawm lai i a ti bak cu kha tuah hmanh mu. Bawipa cu nanmah hrawh ah aa lawm lai i co awkah nan va luh hnawh mi ram chungin phaw. thawi nan si lai ti bak a ti cu mu. Cucu van tuak hmanh u law van ruat hmanh u. Bawipa nawl kan ngaih lo si ahcun zeidah a tlung lai timi te hi hmailei kong vision Bawipa nih Thiang Thlarau nih cawnpiak lo ahcun a fak tuk kan ti lengmang mi cu zeidah a fak tuk ti cu nihin ah kan khua le kan ram kong te hna kan chim tikah hin zoh hmanh u Bawipa nawl kan ngaih lo si ahcun zeidah kan ton lai timi kha hmailei kong an hmu kho ti lo cu kan ton lai dingmi kong te kha an ruat kho ti lo. Nihin ah kan pale pawl zong ṭha tein rak ruat hmanh u. Hmailei thlarau lei in kan ton dingmi kha kan ruat ko. Ram ṭhat lawnglawng kan duh cu mu. Asinain ram ṭhat kan duh nain Bawipa bia ngaih kan duh lo, Bawipa hngalh kan duh lo si ahcun zeidah a tuah timi te kha atu ka van relmi kha nan van fiang kho maw? Nan van fiang kho maw? Ka van nolh rih hmanh la mu. Nan fian khawhnak ding ahcun nawl kan ngaih ti lo si ahcun zeidah ti lai ti si ahcun Nan rawh, nan rawh dih hlan tiang hi phungbia cauk chungah aa ṭial lomi zawtnak phunkip le ti cu temhinnak phunkip zong kha Bawipa nih nan cungah a tlunter lai timi biafang cu ruat hmanh u. Ruat hmanh u. Kan ton bal lomi cauk Bawipa nih a kan cawnpiaknak cauk chung i ai ṭial bal lomi temhinnak harnak phunzakip Baibal ca bak a timi hna nan i palh tuk cang la. Nan i palh tuk cang lai, nan theithiam ti la lo. Bai phungbia chung i a um lomi tiang khan harnak phun zakip nih Bawipa nawl ngeih lonak nih a kan den tikah khan kan van chim tikah nan pemh kho ti la lo. Tuah hmanh u. Cucu phungbia chungah a um ti lomi a ti ko cu fiang tein mu. Kha cucu pei Thiang Thlarau nih cawnpiak hau i hmailei kan ton lai ding mi tiang Bawipa nawl ka ngaih lo cu zeidah ra lai ka a ruah ka ruah khawh lomi thil nih a ka din lai a ka nam lai harnak ka ton lai timi kha kan hmu kho ti lo. Cucaah cun pei Bawipa mithmai kawlmi Bawipa hngalh a duhmi na cun cucu pei Thiang Thlarau nih hmailei kong a kan cawnpiak tikah cun hi na tuahmi hi hmailei ca zeidah si a kan cawnpiak tik cun a ze kha a ze ka duh lo a ra cang cu. Bawipa ka ngaithiam a ra cang cu te. Cucu kan van hngalh thiamnak ding ah cun zoh hmanh u law a timi cu zeidah hika tein a biapi tuk timi cun cun ti Bawipa nih nan ca i ṭhatnak tuah le ti cu Bawipa nih ṭhatnak tuah piak ding le ta ko nanmah karhter ti kha Bawipa nih karhter Bawipa nih thluachuah pek i tampi ah karhter kha a rak in duh tawn hna ti a rak an duh tawn hna an duh piakmi hna si Bawipa duh piaknak hi a si tiah a ti cu mu a van pehmi te kha ruat hmanh u ruat hmanh u cu pei ruah hau e tuak a hau cu kha van tuak tan hmanh u law nan thluak an tuak tan u law Bawipa nih zeidah a tuah lai timi Bible ca nan rel tik hi nan relnak zong theih khawh si ti lo cu nan thei kho ti lo amak ka ti tuk mi cu mu a tuak tuak hmanh in tuak khawh mi si cu tuak hmanh u hlan ah ṭhatnak tuah piak an duh tuk hna mu an duh hna i lam an hruai thluahmah hna i kha van arfi zat ah Bawipa nih kan karhter hna la ti an duh tuk hna salo mei a ti nawl nan ngaih lo ah si ahcun nanmah hrawh khai lawm la ti cu tuak hme u cu hme ka tuak pi u ka ti lengmang mi cu ka ruah pi u hmailei kong hi nihin ah Bawipa cawnpiaknak kan pial cuahmah ko mi kan zulh ti lo mi hi hmailei ah zeidah an ton lai timi Thiang Thlarau nih an cawnpiak ti hna lo caah Bawipa nih an thlahpiak mi hna bia hi kan ngaih awk pei si cu. Nihin ah evangelist pastor hna hehchat tiah Pathian bia an chim ko lo maw? Khrihfabu nan au ko hna lo maw? Hi pei kan ti lengmang hna cu. Nan damnak ding ca maw an i auh hna? Bawipa bia ning si ti lo cu. Anmah duh in cawnpiaktu an lak hna lai caah a phan timi Paul nih Thiang Thlarau nih a chim e timi ka pei a phak mi a si cu. Nan i lungsi tuk, nan sung lengmang fawn. Bawipa a duh a dawmi hna zong nan sung lengmang ko. Khrihfabu chung nan lut Bawipa ṭha tuk ee, Bawipa thawng si ee nan ti nain nan sung lengmang ko. Cucu pei cu nan hngalthiam lo le pei si ko cu. Cucu pei Bawipa nih a kan duh piak mi te a kan duh piak mi lam in kan tlau cang caah hin thluachuah pek a kan duh tuk a kan duh tawnmi si Bawipa hi karhter a kan duh ṭhangcho hna seh ti a kan duh silo mei cucaah cun pe a bia kan ngaih ti lo si ahcun kanmah hrawh ai lawm lai e ti cu kanmah hrawh kha ai lawm i kan phawi hna la ti phawi biafang cu kan rawk thluahmah la tinak si ko cu kan theihthiamnak ding ahcun phawi timi cu thingkung cu phawi law a car la thi ko lai. Thingkung cu phun law ti toih law a nung ko lai. Cu si ko. Phawi timi cu kan hrawh hna lai. Nan car lai, nan thi ko lai. Nan ro lai, nan kang ko lai. Cu pei si ko cu. Tuah hmanh uh ka tuah pi u. Cu pei lungfak te kan thiam lengmang mi. Bawipa cawnpiaknak an kan pial tuk tikah hin kan chung hin Bawipa bia hi a hlawh nai hlok cu. Cucaah cun daw heh chet kan aunak cu kan i hlawhnak cu ṭha tein ka ruah piak law a Bawipa hi ah na thawng chim ning hi vai nai hro tuk nai ciar tuk nan ti cun zia a ruah piak zia nan ka thiam ve lo. Hi tluk i pastor le evangelist hna lam an tlau cuahmah mi cu chungah heh Pathian bia cawnpiak lila hna cu bantuk tikah cun Bawipa nih a kan chimter mi lung a fak tuk cu te kan chungah pei a khah cang cu. Cucaah cun pei Paul zong nih ti kha Paul cu cakuat ciammam cun an ti ei fungfek he maw ka rat lai tiah ca kuat hna nem tein chim hauh ding kha a duh piak hna ti cucu pei cu nihin ah kan lung a khon tuk ahcun vei mu ti cu nemmam nemmam nan duh nemmam lo. Abraham nih marum pa ti bantuk cu mithim hna hmanh selaw profet le Moses hna bia an ngaih lo si ahcun mithi cu tho hmanh hna hmanh selaw an zum la lo timi kha ra cu ra cu cucu nan van pemh khawhnak ding khan mu ka cun Bawipa nih hin a kan duh piakmi tete kha heh chet kan chim kan rel ciahmah kan rel ciahmah heh chet tiah kan rel. Husia kan chimmi cu ka mi hna nih hngalh an ka duh lo caan rawk ee tiah ti bak cu mu. Cucaah cun ka cawnpiaknak a zulmi cu ee a ka zultu taktak an si tiah Johan thawngṭha ngan pariat chungah a kan ti ṭhiamṭhiam dih. A ka zummi ti kan zumh kan ti dih Lai miphun Chin miphun nih ka cawnpiaknak nan zulh ahcun ti a ka zultu taktak nan si ti kan zul lo kan zul maw zul hlah kan zul lo cu a zulmi cu a ka zultu taktak an si ti Bawipa zultu kan si lo aho zultu dah an si kan chim zungzal ha cu tikah cun na zulh a si ahcun ee te nan zulh ahcun ee biatak na hngalh lai ee te Jesuh hi na lungthin dihlak na hngalh lai tina na hngalh lai i cu tikah cun Bawipa nawl na ngaih si ahcun biatak cu a ra cang lai. Jesuh na hngalh tikah cun cu nih cun biatak timi cu Bawipa nih a kan chawnhmi biatak kha kan van hngalh tikah kan tonmi harnak khan Bawipa nih phisin cu cucu pei biatak kha nan hngalh lai i biatak nih an luatter hna lai ee tiah a tinak kha cu. Cucu pei thil ka tonmi Bawipa nih a ka thlahnak Norway ram ah Bawipa nih a ka thlahnak ka kalnak ram ah hin tlanglawng hi nazi paruk pasarih te hna khi kai cit tikah cun a hmai a hnulei te hna in kai cit tikah cun ka ri tawn i cu lio te hna cun Bawipa biatak a rat tikah cun Bawipa biatak nih cun a ka luatter bak. Cu tiang hna cu amah le zoh hmanh u ka chim tawn caah cucu a ka hmuhter hna cu ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau he ṭhutṭi khawhnak ṭhut ding tiang hna a ka thlen cu tuah hmanh u. Biatak a rat ahcun nan luat lai ti ah kan luat bak cu kan luat bak cu. Cucu pei Bawipa nih kai phuang lai i a ka dawmi cu tiah a ti lengmang nak kha si cu. Kha cucaah cun nihin cu Bawipa nih a kan zaangfahmi tete hi kan van theihthiam i nihin ah Khrihfabu kong te hna zong kan van chim te. Khrihfabu kong te hna hin Bawipa duhning in kan nun lo zia te hna hi kan van hngalh khawh nakhnga tiah Bawipa nih a kan chimter cio lengmang, a kan chimter cio lengmang i kan chim cuahmah lengmang te. Hi tikah hngalthiam lo cun kan duh lo tuk te. Sihmanhsehlaw ṭha tein ruat law nihin a pastor hna a bik in mipi hruaitu kan si ca hin Bawipa nih hin evangelist cawnpiaktu le pastor hna cawnpiaktu tiah a ka ti tikah hin nan zumh lo si ahcun cucu hi zei kan ti lai hiti kan chim tikah hin nan hngalthiam la lo. Nan lungthin chung zongah Thiang Thlarau nih an cawnpiak kho hna la lo. A ngai te ti ko lo cun Bawipa nih an hman cio ti kha nan si lai caah kan ti. Bawipa nih ka chawn nan ti cio la. Hi ca hin Bawipa bia ka rak chim tawn lengmang mi te cu Bawipa nih hin a kan chawnh cio lai. Bawipa nih a kan chawnh cio lai ca hin nihin ah zeidah kan ton cang i zei bantuk in dah kan ṭhut kan dir lio caan si i timi kha na hngalhthiam hau. Cucu kan chim tawn te na hngalhthiam lo si cun Bawipa nan chawnh lai i kan dawt tuk ee ti an ti lai i na sual i ngaihchih timi kha an chimh lo si ahcun cucu na ruah dingmi cu Bawipa na ka dawt tuk ko na ti hi ti ning in na kal peng pastor hna hi ti ning nan kal peng ko si ahcun cucu nan thihnak ding cu si ko cu. Cucaah Bawipa nan chawnhmi le zeitindah kan ṭhut kan dir timi kan hngalhthiam hna hau cu. Evangelist hna zong atu lio hin zei bantuk cawnpiaknak dah kan herhmi a si timi a pemh khomi nan tlawm tuk rua dah ka ti. Kan va chim hi kan i thleng kho hlei lo. Atu lio harnak kan ton lio caan hin Bawipa bia hi zeitindah a ra timi kan chim kho rih lo ti kan chim kho rih lo. Cucu vangli kan i cawnpiakmi punghman ti kan i cawnpiak ning kan i cawnpiak peng. Pathian pennak thawngṭha chimmi nih Pathian pennak thawngṭha kan chim an ti. An i thleng kho hlei lo. Pathian pennak thawngṭha ka chim timi hna hi an i thleng kho hlei lo. Atu lio caan hi zei caan hi dah si timi an hngalthiam bak lo. An hngalthiam bak lo. An ṭih zong salai i luh khawh lo zong khan ṭih la cu mu lam tampi kan rak chim cang. Cucaah Pathian pennak thawngṭha timi cu kan sual kan palhnak bak kha va thenh si cu va chimh hna bak si cu. Pathian pennak thawngṭha timi cu Jesuh nih an dawt tuk ti lawng si lo cu. Jesuh nih an khamh cang ti lawng si lo cu. Jesuh nih an dawt tuk caah hin atu hi kan sual tuk kan palh tuk cang. Na sual i ngaichih Pathian pennak chungah nan lut kho la lo ti hi Pathian pennak thawngṭha si cu. Cucaah cun pei hoi hoi kha dah cu Mathai thawngṭha Mathai thawngṭha a ngan 24 chung kha tlawmpal tein ka van chim lai mah cun kan dih te la mu. Kha cucun zeidah kan hmuh ti si ahcun Mathai thawngṭha chung te kha ka rak chim tawn mi si nain tlawmpal tein rianrang ka van chim ta ko la mu. Kha cucu zeidah an si ti si ahcun ram khat le ram khat an i do lai, peng khat le peng khat an i tu lai. A kenkip ah mangṭam le lihnin Lihnin a tlung lai. Hi thil vialte hi nau chuah lai nganfah a hmasa bik bantuk an si tiah a ti. Cu chungah timi cu Matthai 24 a ngan 24 a hme pasarih 14 chungah timi cu a timi cu a tawinak an ka chim lai. Keimah ruangah mi vialte nih an in huat hna lai. Bawipa nawl a ngai kha Bawipa nawl a ngaimi hna mu a kan ti lai dingmi cucu zeidah si keimah ruangah mi vialte nih an huat hna lai tiah ti. Ṭhatlonak kha a karh tuk lai caah mi tampi cu an dawtnak kha a dai lai ti. A dongh tiang in a fekmi cu khamh an si lai ti bak a ti mu. Nihin ah kha zoh hmanh u, ṭha tein Bawipa cawnpiaknak lam a zul lomi hna nih zeitindah a kan ti ti cu a kan ti tikah cun mipi nih a kan huat cang, pastor hruaitu nih a kan huat cang, evangelist tampi nih a kan huat cang. Cu vialte hna cu a kan huat ding bak kha ong si. Cu tikah cun a dongh tiang fek tein ummi cu tiah ti Bawipa duhnak a hngalthiam i Bawipa bia si hi cu ka duh lo tiah a pialmi hna, zumhnak a hlawmi hna, Bawipa lam i a tlau piak a tlaumi hna, Bawipa cawnpiaknak i a tlaumi hna lam kha an zul lo. Cucu an i tlaih peng. Cucu bantuk ai tlaih pengmi hna cu ti a fekmi cu an si i ka khamh hna lai e ti. Asinain van det i ai detmi pawl cu khamh an si la lo ti. Ai ṭial lo nain a fekmi lawng a fekmi cu khamh an si lai e ti. Cu a fek lomi cu khamh si la lo cu. Cu tiang hna kha nan van pemh hau kha. Cucaah ka ti ve mi cu a tang ka van a cucu ka nawl colh ve mi cu na pennak chung i ti kan luh khawhnak ding ah hin ka thlah law ka chimh ta hna lai e ka ti. Pathian pennak chung kan luh khawhnak ding hin dawntu a tam tuk. Hihi evangelist Pathian pennak thawngṭha chimmi nan chim bak lomi, an ṭih tukmi, an sungh lengmang nak a kan zohkhenhtu hna nih hin a kan thlah bak hau, freedom bak a kan pek hau. Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak a hngal lomi pastor cu an i phuah bak hau, an phuah bak hau, an i ngaihchih hau. Chim duhmi cu minung hi a ṭhami kan um lo i ngaihchih i Bawipa mithmai kawl, Bawipa hngalh duh hau. Cuticun freedom, Thiang Thlarau cawnpiaknak kha kan zulh hau. Cu bantuk kan kal lo si cun Pathian pennak chung kan lut kho lo. Cucaah cun hi bantuk i kan ṭhut kan dir ning kan hrawh lo si Pathian pennak chungah kan lut hrim lo. Cucaah cun kan luh khawh nakhnga Pathian pennak thawngṭha tette si ding ah hin khuazaram kip ah chim ta sela cu hnu lawngah caan donghnak cu si lai tiah ti tikah hin cucu nihin ah evangelist an ṭih tukmi an ṭih tukmi hi Bawipa nih chimter dingah ka timh tikah hin ka thlah ko law ka ti. Bawipa hna tlak si cun cucu lam ah kan on piak thluahmah lai. Pathian pennak chung i kan luh khawhnak ding hin Bawipa nih kan thlah hna lai, kan chimter hna lai ti caah hin cucu Khrihfabu cucu nan theih dingmi cu nan chung nih hin a ṭih tuk le ko cu. Cucaah cun nan chung nih hin a ṭih tuk nain Bawipa nih a kan zaangfah si ahcun lam a kan onpiak lai i kan sual kan palhnak te hi i chimh i cuh ngeih ding kha Bawipa bia ngaih cohlan zumh a si ahcun luat thluahmah dingmi kha Bawipa nih a kan kamhmi cu cucu Khrihfabu na theih awk te kha tlawmpal tein Matthai thawngṭha chung te zong kha van i theihter hna ka van duh i cun Bawipa bia ai tlaih bakmi Bawipa nawl ka ngai lai ti aa ti bakmi Bawipa bia lo cu ka zul la lo timi Bawipa cawnpiaknak lo ka zul lai timi hna cu harnak nan tong lai keimah ruangah ti cucaah ti keimah ruangah harnak nan tong lai ti caah hin a dongh tiang a fekmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pe cio ko seh.